Нохчийчохь болх беш ду официал кепара юкъадаьккхина доцу комендантан сахьт аьлла дӀахьедар дина Кадыров Рамзана Грозный телеканалехь вистхуьлуш. Цо дийцарехь, дӀоггара бахьана а доцуш, урамашкахула лела нах лоьцур бу ницкъаллин структурийн белхахоша. Цкъачунна шаьш бахархой варе а беш буьтуш бу. Амма массо а хӀуманна шен жил бу, ткъа шайн дезар ду мелла а луьра гӀулчаш яха, аьлла республикан куьйгалхочо. Кадыровс лелочух ца вашар тусаделла бехк ца биллар дехийтина Гуьмсерчу вахархочуьнга. Оцу жимачу стагана бехке диллинарг ду коьртах газах ларвен аппарат а йоьллина машен хехкар. Жима стаг емал веш, цунна дов дина некъан полицин Гуьмсан кӀоштарчу декъан хьаькамо Вагапов Арслана. Цунах лаьцна видеоролик хӀоттийна цо шен Instagram аккаунтехь. Машенна урхалла деш газах ларвен аппарат лелор Вагаповс тидина Кадыров Рамзан коьртехь волчу нохчийн Ӏедало карантин а кхайкхийна лелочух и жима стаг ца вашар санна. Оцу кӀанта бехк ца биллар а дехна, баркалла а аьлла Кадыровна республикехь коронавирус ца яржийта цо оьшуш дерг лелорна. Коронавирус ца яржийта хӀун дан деза шена хаьа аьлла дӀахьедар дина Кадыров Рамзана. Цо дийцарехь, Нохчийчуьрчу бахархоша къобалйо цу агӀор Ӏедалш яьхна гӀулчаш шайна юкъахь хецна арахула лелар дехкар а долуш. Оха Ӏалашо хӀоттийнера вирус яржаран зӀе хадо. Цунна тӀедоьлхуш ду тхо. Тхан лозунг ю: «ХӀаллакъе вирус». Ткъа тхуна хаьа, иза муха дан деза, яздина Кадыровс шен Telegram-каналехь. Карантин йохийначу нахана таӀзарш дарх лаьцна низам тӀеэцна Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думо. Бехктакхаман кодекс тӀехь бинчу хийцамаша бакъо ло хӀинца карантинан раж йохийначу нахана таӀзарш дан тайп-тайпана барамехь гӀуданаш а, вархӀ шаре кхаччалц набахтехь яккха хенаш тухуш.